Urang ka jahik pisik, Manggopoh, Kabupaten Agam, Sumatera Barat. Kecek Tuhan, jangan kamu talampok kapado agamo Allah gara-gara urusan dunia. Apo urusan dunia ko? Amwal, harto. Aulad, anak. Duo ko problema hiduik nan paliang gadang ko jo katik. Anak ciek, arato ciek. Duo ko problem besar nan mambuek manusia lupo ka Tuhen. Kalau kami di Ulakan manyabuik Tuhan tu Tuhen. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati. لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. Ah, kecek Tuhen awak. Kecek Allah. Wahai urang ka jahik pisik, Manggopoh, Kabupaten Agam, Sumatera Barat. Kecek Tuhan, jangan kamu talampok kapado agamo Allah gara-gara urusan dunia. Apo urusan dunia ko? Amwal, harto. Aulad, anak. Duo ko problema hiduik nan paliang gadang ko jo katik. Anak ciek, arato ciek. Duo ko problem besar nan mambuek manusia lupo ka Tuhen. Kalau kami di Ulakan manyabuik Tuhan tu Tuhen. Ya, ambo mangaji dengan Buya Ungku Kali Ulakan. Insya Allah besok anda akan melihat makam Ungku Kali Ulakan. Buya Ungku Kali Ulakan tu mangaji dengan Buya Sinaro Anas dan Buya Ungku Kuniang Zubair. Insya Allah bisuak akan kito liek juo makam beliau. Ko, pai-pai ka pakubua ko, lai ndak siriak awak ko. Ha. Ancak ambo jalaskan. Dulu memang Rasulullah managah urang ziarah ka pakubuan. Permasalahannya apa? Karano dulu itu, sabalun urang tu tahu, tibo di pakubuan tu dibae manyonggiang-nyonggiang. Manungik-nungik, woi, woi, manangih-nangih. "Oh, yah, kok pasuruan ayah, eh? Oh, yah," kaje. Kok guru, eh? "Guru," je. Mangungkuang-ngungkuang tibo sinan. Dia turut mangungkuang, eh? Tu bahaso anak Aia Dadok tu, tu. Bahaso Manggopoh mangungkuang. Mama ko mama anu-anu nan ko, nyo barok kapado pakubuan itu. Sampai-sampai diharamkan oleh Rasulullah, tidak boleh ziarah kubur. Sudah tu, timbua, lah banyak jo Muslim, lah paham jo urang Islam ini, mangko baru disuruahan dek Rasulullah lai barziarah. Lah, nyo kini disuruah dek Rasulullah. Ziarah kubur itu manfaatnyo sangaik gadang. Nan partamo sakali, akibat, manfaat ziarah kubur ko, mangana iduik ka batuka jo. Talatiah je ambo tu samangaik, yo. Kalau nampak pakubuan, apo nan takana? Urang mati. Kalau mati takana. Tibo awak di pakubuan, takana di awak urang mati, berarti awak juo ka mati. Tu yang partamo hikmah. Ado nampak dek awak urang tibo di kubuan tu manjo. Dibae porogen, tak, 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 ndak ada. Malah urang bersedih. Lain, kalau ka makam ulama, bukan sekedar mati jo nan takana. Kalau ka makam ulama, kito mandapekkan barkah. Ini yang alun paham awak ko. Barkah ko apo ko? Berkah ilmu. Sanjak mulo kaji di Lahir zahiriah, kaji syariat, sampai kapado kaji tarikat, sampai kapado kaji hakikat, yang mambawa ilmu itu adolah ulama. Atau baso kampuangnyo, gadapan guru dateru gu. Colah, ambo tanyo lu, awak alih, mangko ka tau awak maso alih, sia manunjuakan? Nan namiang ko je, baa ko man namiang je? Oi, alih mangko tau awak maso alih, sia nunjuakan? Awak lo diharik e pulo. Iyo, mah, nah, nah. Nak nyo manamiang. Alih jo, alih. Kalau ndak guru manunjuakan, ndak tantu. Apolagi sumbayang, apolagi puaso, apolagi bazakaik. Bazakaik banyak urang ndak amuah kini jo. Sumbayang banyak urang nan maleh. Naiak haji, nyo alun kanai undang kecek lai. Bailah onde ka Makkah lai ni, baa. Antah alun ado je anu panggilan e soe lai aje. Sia lo ka mamanggiang ka Makkah. Dipanggia dek Tuhan dalam Quran nah, supayo malaksanakan haji. Tapi nyo ndak tahu tangko. Lah, jadi persoalannyo apa? Bisuak tata krama berziarah. Kini waktunyo basampaian. Kini hari Jumat. Jumat, habis, Pak. Kiro-kiro 3 jam lai Jumat habis. Masuak hari Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, hari berpulangnyo ke rahmatullah Inyiak Syekh Burhanuddin. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Jangan kamu tambek dek arato kamu, dek anak kamu, dek urusan duniamu untuak mangana Allah Subhanahu. Baru tasabuik je ka ziarah kaulahan, alah, awak ari tu bana ka baranak rancana angku. Ko lah kacau awak paja. Ari tu ka lahia anak e rancana e. Ayo jo mapakek jo nyo ko. Walaupun lah manunjuak no tadi ko, pi takana dek awak, awak ari tu rancana ka malahian anak. Baa kok tahu ni malahian anak, alah manganduang ni. Manganduang ari Salasa nyo ko, ari baa lahia tu. Hanyo babahayo urang itu. Anak mano mambek tu? Anak. Ciek lai, wah, iyo ngku, ai ka baa tu bana awak manimo jujulo 6 juta ngku. Arato lai, Pak? Masalah arato lai, panen sawit lai, jawi lai, sagalo macam lai, ikolah problem manusia. Talampok dinyo Allah, tingga dinyo Allah. Gara-gara barang sesuatu yang akan kabur, ancur, tingga Allah. Cubo tanyo modeh, sia maningga nampak dek awak nan mangkuik jawi? Karo? Oh, ndak ado. Nyo maningga, tu diangkuik jawi sikua engken. Ko jawi-jawi Uni Sarinan ko komo ha? Ha. Kuik lah. Ndak ado. Ciek lai, ibu-ibu, ado nampak dek urang padusi nan mangkuik ameh mati? Apo nan digalakan tu? Apo ameh dek awak ko? Asiang lo die pulo. Galang, galang karoncong. Ameh di siko. Iyo barang ameh. Adim. Ado neh? Ado babao? Alangkah indahnyo, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, bao mati ameh tu. Sabananyo ameh, barang ameh, jawi, kabau, ladang sawit, karet, gotah, sarolah itu, sabananyo bisa dibaok mati mah. Bisa, tapi awak kan enggan. Sakali Muaz bin Jabal, sahabat, induaknyo maningga. Batanyo ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, induak ambo maningga, ya Rasul. Tapi," tambah duo lewat. "Tapi, induak ambo tu ado ladang korma sahektar, ya Rasulullah. Kalau ambo wakafkan Ladang korma tadi lai pai dan lai bisa tu, ya Rasulullah?" "Bisa," kecek Rasulullah. "Mantap tu, kalau ado wakaflah, mangalir pahalonyo kapado ibu engkau." Beda kan? Kalau awak maningga induak awak, dipacakakan ladang e. Wakau ka wakau je pamanen. Ajo ka ajo je, jak dulu pa den, den lo lai. Ko tipek awak. Eh, sagalo dunsanak ambo eh. Masarakaik Kajai Pisat, Pisik, Manggopoh. Tahukah anda, bilo mati seseorang ibu dan seorang ayah, belum buliah dibagi haratonyo sabalun dibayia utang liau. Ndak buliah dibagi ladang e, ndak buliah dibagi taranak e, ndak buliah dibagi pitih e, sabalun dibayia utang. Kadang ado lah tu. Lah maningga ayah jo induak e, ladang sawit laweh ditingga. Tibo ka minta utang. Ma bukti e? Kan ndak bautang ka den doh, ma. Kan ndak den manyalang doh. Kok ayah den tu ma pakubuan e, kali lah hingkin. Kok yo dikali dengan baakal. Kali pakubuan e. Ambiak anu kan. Kok apo-apo we lah. Urang siko ko yo bana alun bakilek alah bakalang. Bulan sangkok 30 manyabuik anu juo. Yo padiah urang Manggopoh, urang kampuang awak kan bedo lo. Urang Tangannya kurang bagian awak saketek, Pak. Apanya? Kalau dibagi tangan saketek bagian awak, ya. Ah, tu sabab itu. Kalau dibayia utang ndak ado tingga awak lai je. Ah, tu panyalah itu. Ndak buliah dibagi dalam hukum mawaris model itu. Lun buliah warisan dibagi sabalun utang dibayar. Awak kan pado ndak mangaku utang induak awak tu dah. Nah, ado lah manyo bautang-utang, bilo bautang e. Kan ndak ado ang kecek ka den dulu, baso, oh, pitih ni salang dek mak den dah. Ha, hati-hati. Awak tabaliak pulang ko. Kalau sahabat maningga induak e, diwakahan e arato e. Awak ko kalau ndak ka mungkin anak awak ko bantuak ka mawakau doh, awak mawakauan. Ko, pangapan surau ni ko, pondasi ko, ko tanah ambo setan ko, 80 juta dibali urang, buek ka tonggak surau. Pai ka sarugo tu. Lun katalok awak lai, Pak. Katalok awak lai. Ko, ani di surau ko, loteng, bara loteng sameter? 300, 300 tu ko bara meter, 17, 180 meter, sekian pitih. Kua, bali ladang, lun talok tu ko. Cuman nan talok dek awak. Ah, nan talok dek awak ko, pai ziarah, ongkoh 50, 60, 70, lai talok tu. Ah, tu buek lu, jan gadang je langsuang. Kok langsuang je basadakah 40 juta, ndak talok. Mulai dulu nan sangene, pai ziarah, taraso indahnyo. Razaki nan wak bao ka akhirat itu, nan dipagunoan di jalan Allah. Ambo taruih tarang aja, Ibu. Ambo razaki ko di ambo ndak ado untuak di ateh dunia ko dapek ni ado jo. Untuak akhirat. Caliaklah. Tiok hari Jumaik anak ambo batigo di pondok pesantren. 400 pitih katigo tu. Alun samba lai, sagalo macam lai, beko uang bulan lai. Pokok pitih tu untuak baa ka pai ka akhirat je dek awak ni. Oh, dibuek umah ancak-ancak tuangku tingga. Dibuek oto ancak-ancak tingga. Ditambah bini agak tujuah lai tingga. Ado yang ngono cala tu lah. Iyo, apo lo dek gaek ko. Bismillah. Yo, iyo, ko ni, ko ni ndak. Iko ndak tadi, iko ndak baro. Iyo, masalah ambo kan suaro ambo kalua. Awak ngoyok ka galak nyo tu bingik lah tu. Nyo ngameh nyo. Ah, bingik lah tu. Ibu bisa beko manyaksikan. Lah banyak dulu baka ko masuak YouTube mah. Dulu baka ko lah banyak masuak YouTube. Bukalah Muhammad Arif TBS 4 masuak mah. Ah, Allah ya. Bangga lo kamu gopoh. Kadang manuding alai, "Baa kok di acara kami ndak ado masuak angku?" Macam di Simpang Tigo Lubuk Basuang, Al-Falah tu, Masjid Nurul Hikmah. Baa ndak masuak? Maka masuak suaro indak rancak, syuting manggigik-gigik. Dimasuakan tu, cacek lah namo e nyo. Nah, tu mangko indak ado masuak. Nyo nan gancak-gancak je dimasuakan ka YouTube ko nyo. Nah, kito mangkaji kini harato nan ka dibao ka akhirat. Ambo pareso dulu. Co tanyo ambo jawab. Lai awak diagiah dek Tuhan rasaki? Ambo tanyo liak. Kalau Tuhan maagiah awak punyo tu, apo urang tukang agiah punyo tu? Yes. Nan mampunyo urang nan maagiah. Ko sengnek tuangku, anu, ya, sadakah sengnek. Eh, kan bagian kongku, ah. Nan mampunyo sabana ambo. Pahalo ambo pek yo. Sadakah sengnek ko, anu, yo ko barakaik yo, ha. Ah, kan bagian ko 100 ribu kongku, ah. Tapi pahalo e ungku mandapek atau urang nan magiah? Tu dia, Pak Ibu. Di nan pempunyo hakiki tu jo urang nan magiah. Awak lai bangok. Tu batigo lai bangok awak. Wah, diagiah lo baliak. Ah, sia magiah angok? Ah, sia punyo angok tu? Awak punyo tu apo Allah? Ah, beko ngaji, mangaji beko tu. Mangaji sipaik makni nan tujuah awak beko. Ah, ndak lamo lai, kalau sabanta sudah lai. Ah, kalau Allah magiah razaki, barati razaki ko milik Allah. Kalau ndak awak pagunoan ka Allah, bangih Allah. Samo artinyo, awak tingga di rumah urang, diagiah e, yaitunyo onda. Onda untuak pai mambali makanan ayam e, pai mambali makan kudo e, pai mambali samacam. Awak babawa onda itu bacewek dek awak. Babawa ka Kuliang Maninjau. Taruih ka anu, Limo Puruik. Maaf eh tu. Ah, kecek urang punyo onda. Wah, karajo di rumah ni onda tu dek untuak mambali makanan kudo, untuak mancari umpuik, untuak manyabik padi. Ah, babawa rawon dipecak lai. Siko, diambiak baliak. Jan heran, kadang-kadang ditegur dek Tuhan jo api, tapanggang jo. Kadang-kadang ditegur dek Tuhan jo pinyakik lindang landeh sagalo arato e. Iyo. Ah, ko mati, wah. Mantap. Iyo, iyo bana tu mah. Sadang naiak bana harato e. Putuih angok. Alah. Ndak apa-apa. Mati biasa. Kalau acok kaji masuak mah. Nan ndak biasa tu mati ndak berilmu, mati konyol, mati ndak bao apo-apo, amal ndak ado, ibadah ndak ado, kaji ndak ado, doso sambuah, mati tu payah tu dunsanak. Baliak ka persoalan kito. Harta yang maambek ka Tuhan dan harta yang mambawo awak ka Tuhan. Nyo samo harato tu nyo jo. Ado harato nan mambuek awak maambek ka Allah. Ado lo harato nan mambuek awak ingek Allah. Manyingko, harato samo yo. Baa indak mangaji uni ka surau malam ni? Wah, jo umah, umah ndak sia tingga. Bararti rumah e, harato e, mahambeknyo ka musa. Ado urang ko harato nan mambawo ka masajik, mambawo e mangaji, mambawo ingin tahu dengan agama. Makin banyak harato e, makin makmur musajik e, makin rami musajik e, makin banyak urusan agamo dibuek. Awak kalau mangaji ko, Bu, ba mangecek e, samo jo urang baladang. Awak baladang, Bu, kalau lai ditanam di ladang awak tu tanaman congko payo atau intimun, anti, siko ko inti. Anti. Ko disisup inti dia. Nyo caliak bahaso kampuang, ado kampuang antimon, ado lo inti. Awak dipagalak deh jadi masih kau salah. Amal leh awak kamai. Ah, sudah ko utusan awak surang. Ah, lah liak. Nyolong ditanam intimun tu duo daun e, Mam. Bisuak tigo daun e. Tanyo ambo ciek, mana sanang ati wak wakatu mancaliak intimun wak daun e duo daripado mancaliak intimun wak daun e lah tigo? Itulah agama. Kini ko jo awak bisa sumbayang limo kali sajo samalamnyo. Dek lah acok jo mangaji, bisa anam kali sajo samalam dengan duha. Taraso nikmat, alhamdulillah. Wirid termotivasi ambo. Asar, bulek biasonyo, kini lah sunat. Duha jam 9, usalli sunnatal duha rakataini. Lillah, ndak adaan doh, lillahi ta'ala. Allahu sanang jiwa, alhamdulillah ya Allah. Sia nan pulang tu? Apo di siko? Ndak katuju je kaji awak. Ah, tu jan lo sentimen tu ado lo mungkin nan mano nan manjasak. Ah, sudah tu, Ibu, iko dari limo lah jadi anam. Jadi ndak pernah baziarah. Ambo yakin babarapo tahun-tahun dulu, lah banyak wak wirid. Sari dibawa ziarahnyo ko. Tibo Muhammad Arif dibawa ziarah ka Aceh. Dibawa ziarah ka Ulakan. Bisuak ko dibawa ziarah ka Pasaman Syekh Muhammad Yunus. Sudah tu dibawa ziarah ka Koto Tuo. Ziarah awak tigo kali satahun, Bapak Ibu. Ziarah ka Ulakan, ziarah ka Koto Tuo Malalo, dan nutuik wirid nanti di Kota Pariaman dengan guru nan hidup. Tigo tu satahun tu nan kito agendakan. Sajak di Buya lah tu dulu, Bapak Ibu. Kini taraso hubungan. Bagi urang nan hartonyo ado untuak mangana Allah dinyo, mangko tambah yakin e. Bagi urang arato nan maambeknyo ka Allah, tambah maleh. Ah, tu pitih je sadolah aja. Ka surau wirid lah pitih, ziarah lah pitih, oh, pitih, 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 pitih. Ah, pitih je sadoe mangaji ko nye. Kalau nyo tahu jo kaji tadi, ikolah pitih, ikolah uang, ikolah razaki nan dibina, nan disalurkan dek guru wak supayo bisa mampagunokan di jalan la ilaha. Kalau elok umrah, nanti bo taboka umrah, ambo agendakan mambawa umrah. Umrah tu ndak mahal ya, Bu. 30 juta tu kalau basawit, ambo raso ndak ka 10 kali panen lah tu. Sawit kini lah 18. Saton 1.800.000. Apo dek jawab? Lah 2.000 je. Yo bana lah. Di pabrik. Sia mantang pabrik? Ah. Pio, hati. Jan joa lo den ka pai ka Makkah lo. Ambo bebo duo kali trip mambawa jamaah ka Makkah. Duo kali baliak ambo ka Makkah mambawa jamaah. Ndak terlepas, Bapak Ibu, apalagi urang kampuang ambo, Musajik Nurul Baka, urang Manggopoh, nan ambo banggakan di mano-mano. Urang mano tu ngko? Ambo urang Manggopoh. Di ma lah iyo anak iyo Dado, tumpah darah ambo anak iyo Dado. Nagarinyo Manggopoh. Desa dulu nak Dado, kini jorong nak Dado lai. Ndak bisa dipungkiri tu ngko. Walaupun tuangku tingga di Pariaman, walaupun tarangga tingga di Cecang, walaupun buek surau di Kampuang Dalam jo di Pasaman, nan ambo tetap Manggopoh. Ah, itu ndak bisa lo ambo pungkiri tu doh. Awak tingga di Pariaman, urang ma ngko, urang Piaman? Salah. Urang ma ngko, urang Mopoh. Ko tampek lahia, umah induak e. Ha, tu Bapak Ibu, bangga ambo mangaji jo urang Manggopoh, jurusan anak ambo siko. Lah nampak dek awak tu, ah? Ado harato nan mambuek awak taambek kapado Allah, ado lo harato nan mambuek awak sambah dakek kapado la ilaha. Nan ma awak piliah ko, manjauahan awak dari Tuhan, harato ko nan mandakek awak ka Tuhan? Kalau iyo mandakekan Bapak Ibu, kalau tadi awak 26 urang manunjuak, kalau bisa ne, bisa beko tadata 30 urang ne, Mam. Sabab kalau dapek ndak bagabuang kan rancak juo tu. Duo to awak siko tu. Tapi ambo harapkan barziarah bukan mancubo. Den cubo lo nye. Ndak boleh. Barziarah tu baniaik di ati mancari barakaik guru, sapaik Nabi, rahmat dari la ilaha. Tata krama nan partamo sakali masuak makam, kalau ndak dapek beko basarah, ambo tunjuak nan pendek. Nan panjang, "Assalamu alaika ya maulana wa ya masaikhana, ghafarallahu laka wa lana, wa li walidaika, wa li walidaina birahmatika ya arhamar Oh, terlalu panjang tu, Tuanku, lah tibo kami di Padang Kuciang tu mah. Tukang ko, nan pendek e. "Assalamualaikum warahmatullahi." Indak jo dapek tu doh. Mati lah ni. Assalamualaikum ni dapek je lah, mah bana awak tu. Sudah tungko, sudah baco assalamualaikum, awak baco lai. Al-Fatihah. Ko nan bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Nan dibao ingkin ndak pitih banyak doh. Paliang kau basadakah, awak tu kau mancari pitih, kau namonyo di makam, kau 10.000, 5.000 lah. Pi nan ka diagiahan tu untuak sia tu kau ndak tu baliau tu doh. Paliang kau tu pangurus sinan, wan sinan, awak, emang katik kau dapek kau nyo kau. Nan pitih tu, untuak urang iduik lah makasuik tu. Pi kalau nan dibacokan Al-Fatihah, ndak untuak emang katik tu doh, ndak tungku kau doh. Wak bacokan Fatihah, wak bacokan Qul Huwallah, wak bacokan Qul Falaq, wak bacokan Qul A'udzu Birabbin. Untuk siapa ini ko? Untuk beliau. Beliau lah panuah ko. Mangko panuah tadi ni hukum nan panuah ko, Mak, bilo ditambah malimpah. Tu pasti tu. Satiok-tiok nan panuah, bilo ditambah, pasti malimpah. Ha. Malimpah. Awak sakaliliang, eh. Iko dikatokan barakaik guru. Ko nan dicari di urang. Barakaik guru tu. Banyak berkah tu ko. Oi, awak ndak turun ko. Awak rancana bisuak tu musuh ka maambiak kasiak ko. Tak penting. Siriak beko jadi. Ado lo urang ko kasiak tu diambiak. Karena kasiak ko ni ubek mancik. Mancik diubek jo kasiak. Tambah habih lah tanah amak sawit dia jadi diubek, eh. Kalau jambo ziarah, nan penting doa. Caranya, setelah kita baca Fatihah, baca Qul Huwallah, baca Qul Falaq, baca Qul Huwallah untuk beliau, alengko kita berwasilah. Allahumma ausil sawaba. Ya Allah, sampaikanlah pahala yang aku baca ini kepada guruku ini, ya Allah. Dengan rahmat Engkau pengasih penyayang. Sudah tu berwasilah lai. Ya Allah, ya Tuhan. Ingek-ingek partamo, jan babeda nan partamo, samo ne jo ambo, sadoalah, eh. Ya Allah, barakaik guruku ini, ya Allah, kuaikkan iman di dado. Ko perbedaan urang nan lah biat jo alun biat. Kalau urang nan biat, ya Allah, barakaik guruku ini, ya Allah, kuaikkan paham di, urang nan babiat tu bakato kinyo paham. Paham ko mode ko jo Tuhan, ah, tu paham namonyo. Kalau alun biat lai ko, kaji wak sekadar iman, picayo bahwa Allah ado. Ko, nan ziarah ko lah biat jo neng ko ndak ado, itu betul, Bu. Seluruh muslimin dan muslimat se-Minangkabau, Indonesia, di mana saja, Malaysia, gai, Singapura, tetap berziarah kalau lai taraso dinyo jaso Tuan Syekh Burhanu, jaso Syekh Burhanu.